Div sizhunvezh. Achu gant disparti, gward ar vugale renket ha te dieub evi. Kar an hano dalc'hmat feiz, an holl c'hanoc'h. Mike Taylor, pratik nevez, deus e vab zo kaoz Ocean. Re zo roet gant ur paotrig 14 vloaz da lâr anezhañ gant ar spi dister c'hallo bezañ savet. Hag anv bet eus ur pried. Lezennoù ez aotron Wells, ne vank ket evit gouzañv na difur na diroll-dreuz. Un afer a bouez eo. Re a bratikoù meump c'hoazh met n'hallomp ket nac'hañ e afer feiz. Penaos c'hallfemp? Lâret 'moa dit chom pell deus feiz. Hi zo plac'h dieub hor rapez gari. Pet eo al lec'h ba ti sport a spasin dit diouzh noz? Ne fez ket un dra bennak war-se? Kresket 'moa 'barzh hon tiegezh a Walloza. Ma mamm, goût a rae mestra. Faithig, o manket deus din kement.